Hello viewers, once again apnan sob ke welcome kura janai di ase moi laga another video ke, aru apnan sob pra thumbnail sai kena ahi ase aji laga topic ki kobole ase. To morom pra interest noa khan tu hole nasabo bi pare, aru interest hua khan tu hole sai kena aji moi ki kobole ase etu buji pabole request kura first te etu janai di ase. Ajikali laga social media te, especially YouTube te, Therapist J opor te ki issue jai kena ase, mohan sob pra huni ase. Moi bi etu laga video ekta upload kurise. Eneka upload kura ke ekjon manu pra comments kurise. Etu comments moi moi laga video te pin kuri kena ase. Etu moi kile pin kuri ase koile to ekta kotha kobole mon hua pra etu pin kuri kena rakha ase. Etu manu pra eneka koise, "Max Naga have made a way for all the Konyak YouTubers to make video on Mr. J the Therapist," koi kena tai mention kura thakise de, comments kura thakise. Etu laga opor te moi pra kobole mon hua tu hole, ajikali Nagaland te tribalism, every NGOs te, every society te, every college te, every university te, every gathering jaga te tribalism thaka tu hole, etu nishina manu khan laga mentality thaka nimite tribalism tu Nagaland te buhi ase. Tribalism na thakibo lage koina mohan kiman fight kuri ase. Hoile bi etu nishina manu khan mentality thaka nimite etia Nagaland te tribalism thaka nimite mohan sob dukh pai ase. Etia moi pra kobole mon hua tu hole, Therapist J tu hole galti ase, tai tu nakli ase, nohole hosa ase kobole moi koa nohoi. Hoile bi judi tai galti hoi kena paile, judi tai manu khan laga life ke khili kena paise koile tu kun laga loss ase? Konyak loss na Naga manu khan mohan sob loss ase? Mohan sob loss ase to. Aru especially etu J tu hole Konyak mathi te boha nohoi. Tai kute ase apna khan jani ase. Tai laga therapy te kun bishi jai ase, etu buji lobi. Etu pra YouTube te koa tu hole Konyak nimite koa nohoi to. Mohan sob nimite koi ase. Etu pra even in YouTube na tribalism na khilibi. Konyak nimite koa nohoi, mohan sob nimite koa ase, etu janibi. Apna la mentality thik ase koile to, etu Naga nimite koa ase koina apni buji lobo. Te etu first janai di ase. Etia second point te mohan sob pra hunise, Therapist J pra tai laga clarification bi koi dia mohan dikhise. Tai laga diploma certificate khan bi sob dekhaise. Etu tu nakli ase, etu tu hosa ase, moi bi kobo napare. Hoile bi aji laga video te I want to draw a line. Moi laga hisab te kinaka kurile bhal hobo? Aro Naga manu khan ke bi ekta advice last te di kena aji laga video khatam hobo. Etia Therapist J pra tai laga clarification video te ekta duita kotha koi kena ase. Tai pra koise ki first te Max Naga tu hoile journalist bi nohoi. Tai enaka kam kura tu hoile thik nai koi ase. Hoi, Max Naga tu journalist nohoi. But he is a YouTuber. YouTuber hobole mohan ke eku qualification nalage. The things that mohan laga content thik thakibo lage, aro mohan ekjon ekjon ke disturb nokuribo lage. Ekjon ekjon laga faida laga kotha permission naloi kena enaka tu nokobole tu ase. Hoile bi it doesn't mean that hole YouTuber aro journalism tu eki ase. Enaka nohoi. Journalist hobole we have a professional pathway which we should follow. Hoile bi YouTuber hobole we don't need anything. Aru at the same time YouTuber hua tu hole mohan India laga nohoi, America laga ase. For that we are paying tax to them. Enaka ekta ase etu pra. Tate bi misunderstanding nohobole. Max Naga tu hole journalist nohoi tai, tai tu hole YouTuber ekta ase. Aru YouTuber hobole eku qualification nalage. Hoile bi therapist hobole qualification lage. Etu jani ase. Etu pra tate bi public khan bi bhabana kuri sabi. Etu koi di ase. Viewers, screen te moi ekta dekhai dibo. Apna khan bi sai sabi. Can a doctor give 100% guarantee that the treatment and or surgery would be beneficial to the patient? Doctors khan pra, kun laga doctors hobi, apna khan treatment kurile ki koi doctors khan pra? Etu dawai khabi, bhal hoi jabo, 100% bhal hoi jabo, kun pra bi koise? Koa nai to. Moi ke to kun pra bi koa nai. Etu dawai khai sabi, bhal nohole aro ahibi. Enaka koi doctors khan pra. 100% guarantee tu nadi, kun pra bi. No doctors can give 100% guarantee that the treatment or surgery would be beneficial for the patient. For that matter, no guarantee is given by any doctor or surgeon that the patient would be cured. Buji pai ase? Hoile bi moi kunuba video te dikha, sob laga video tu nohoi, hoile bi kunuba video te, etu Therapist Jay laga video te tai ki koi ase? Ekbar apna khan sai sabi. Etu pakia pichete etu apni morning te nohole rati te nohole bhat logote sobji logote khabo pare. Apni paikhana bishi jabo, paikhana bishi jaise koile apni la gastric, acidity, acid reflection aru piles, fistula, fissure, etu khan sob sapha hoi jai. Hello guys, welcome back to Therapist Jay. आज मुझे ऐसा miracle दवाई मिल गया है। ये कोई भी पहाड़ी में जाओ आप, नदी के किनारे, वाटरफॉल, उसके साइड में आपको मिल जाएगा। इसका नाम है वाटर बैम्बू। इसको आपने सिर्फ उबालना है और फीका चाय जैसे पीना है, मतलब ग्रीन टी जैसा पी सकते हो। इसका बेनिफिट क्या क्या है? कोई किसी को white discharge, menstruation problem, किसी का वॉर्म्स उतर जाता है, किसी का गैस्ट्रिक अल्सर है, किसी को UTI, kidney stone, ये सब कुछ, सबका बीमारी एक ही पत्ते से कर सकता है। ये बहुत ही सेफ और नेचुरल है। इसको वाटर बैम्बू बोलते हैं। आपको नदी के किनारे कहीं भी मिल जाएगा। सबसे बेस्ट बात इसके ये है कि ये वेट लूज करने के लिए सबसे फास्ट काम करता है। ये वाटर बैम्बू आपको हर कहीं मिल जाएगा। आपको काट के इसको काली चाय जैसे, ग्रीन टी जैसा बना सकते हो और बना के पीना है। दिन में दो बार पीना है, आपको 5 दिन में रिजल्ट मिल जाएगा, गारंटी है 100%। Etia etu laga video age te moi pra koi dia, etu majo te apna khan learn kuribole eku ase nai? Therapist Jay pra koise ki etu khaise koile toh ekdam bhal pra clear hoi jabo koise toh. Doctors pra bi 100% guarantee tu dibole napare koi ase. Hoile bi tai pra enaka 100% guarantee dia hisab bi ase. Ekdam sapha hoi jabo koa toh, clear hoi jabo koa toh. To etu laga opor te bi viewers khan apna khan ki bhabana ase? Koi sabi. Aro ekta tu hoile, Therapist Jay pra etu koise. Apna khan ekbar hunibi, etu bi. Moi ke Nagaland pra ki dise? Kobi kunba kiba dise? Na moi ke MLA hobi, minister hobi, na government hobi, moi tai khan ke support mangise aji tak? Moi eku manga nai apni khan logote. Tai pra koise ki, Naga manu pra moi ke ki di ase? Na koise. Naga manu pra ki di ase, moi bi kobo napare. Hoile bi etia Therapist Jay bi etu kobole toh eman toh right nai niki, moi laga bhabana hisab te. Kile koile tai Nagaland te buhi ase. Nagaland te buhi kena pet pali ase. Nagaland te buhi kena kam kuri ase. Tate jani lobi, Nagaland pra apna ke ki di ase. Etu nishina kotha toh hoile moikhan kiman khusa hoile bi enaka toh use nokurile bhal. Viewers khan, apna khan bi etu opor te bhabana kuri sabi. Etia Naga manu khan aro Therapist Jay bi morom pra moi pra ki kobole ase etu ke ekbar hunile bhal ase. Etia for example, ekta church te gospel jabole ase koile toh, first te etu concern church pra takhan jabole laga church te application di. Moikhan enaka ahi ase, moikhan ke accept kuribole paribo nai koi kena formal application di de. Tate accept kuribole laga church khan pra accept nokuribo, kuribo, ahibi, nohole ekbar nahibi koa, tahan through formal letter hi reply kure. Aro etia district wise te kut kut te medical camp khan ahe, free medical camp hobi, alag poisa dia medical camp khan hobi. Advance concern authority khan pra information di, enaka ahabole ase de koi kena. To etu accept kuri kena, concern jaga pra accept kuri kena medical check up hoile ahabole di. Etia huna hisab te Therapist Jay tu hoile alag alag jaga te berai ase na. Kun laga concern loi kena berai ase? Moi kobo mon hua tu hoile. Aro church khan pra bi eku approve nathaki kena kile accept kuri ase? Naga manu khan moikhan na najane koile bi jana nisna. Jani ase naki koile bi najana nisna, moikhan half kak te ase. Enaka hua pra etu nisna issue tu hoile moikhan thik nohua pra olai ase. Therapist je tai galti ase koa nohoi. Hoile bi he should have a concern authority. Kun laga concern authority loi kena tai mohan laga jaga te visit kuri ase? Aro mohan pra bi kun laga concern loi kena tai ke accept kuri ase? Especially church khan pra. Tohle therapist je pra information letter khan photai kena concern authorities pra, nohole concern authorities khan ke application di kena ahi ase na, ni antas te tai niju berabole mon hoi kena ahi ase? Etu mohan janibo lage. Aro etia therapist je bi apna buji lobi, judi apna pra ekku concern department laga, nohole concern church laga permission naloi kena apna berabo. Bera time te judi apna laga life te kiba noha incident hoise koile tu, etu risk kun lobo? Aro apna pra judi etu jaga te pongjibole ase koina bhal pra bosti manu khan ke, nohole town manu khan ke bhal pra information na di kena khali through YouTube dia tu etu formal nohoi no. Formal dibo lage, formal information dibo lage. Eneka ja time te judi etu bosti te kiba ekta hoi jaise na, manu tu hoile 100% kun bi fit nai to. Etu pra apna pra, apni pra mitigate kura time te gao mangso khan na mili kena kiba hoi jaise, etu manu tu patient tu hoile, etu laga risk kun bhugibo? Etu pra Naga manu khan, mohan janibo lage. Etia moi judi ekta church te jabole ase koile tu, moi ke tu permission lobi kobo to, formal letter dibi kobo to. To etu nisna kile mohan dusra manu khan ke apply nokuri? Antas te kile accept kuri ase? Accept nokuribi koa nohoi. Therapist je galti ase koa nohoi. Hoile bi therapist je pra bi formal letter tu hoile apna kote pongjibole ase, pongjibo lage. Aro through kuntu concern department pra apna jai ase, kun authority loi kena apna jai ase, etu bi apna pra mention kuribo lage. Through formal. Etu eneka hobo lage de. Eneka noha nimite etia jhamla olai ase. To viewers, aji laga video de ajikali bishi viral hoi kena thaka issue opor de moi laga opinion. Etu second wala video ase. Etu pra ekta duita opinion eneka share kuri di ase. Koi kena ja major de galti bi hobo pare. Hoile bi maaf kuri dibi. Aro kuntu mohan source te, mohan laga bhabana te etu tu right ase koa ekta bi thakise koile to, mohan sob pra etu opor te bhabana kuribole request kura janai di ase. Thank you everyone for watching my video.